semuanya, apa kabar? Kenalin, nama aku Bun Bun. Salam kenal ya semuanya. Hari ini Bun Bun akan ngajakin teman-teman buat jalan-jalan ke hutan. Kira-kira di hutan ada hewan apa saja ya? Teman-teman, Bun Bun lihat hewan deh di balik pohon sana. Dia tinggi, lehernya panjang, dan bisa menjangkau makanan yang ada di atas pohon. Kira-kira dia hewan apa ya? Ya, benar, jerapah. Wah, apa itu? Bun Bun kasih tahu ciri-cirinya ya. Dia besar, punya telinga lebar, dan belalainya sangat panjang. Apakah dia? Hebat, jawabannya benar. Itu suara gajah. Tunggu deh, sepertinya ada suara langkah hewan. Kira-kira hewan apa ya? Oh, ternyata tadi suara langkah kuda, teman-teman. Oh iya, teman-teman tahu nggak kalau di hutan pasti ada raja hutannya. Nah, kalian tahu tidak hewan yang jadi raja hutan? Benar, raja hutan adalah singa. Wah, menyeramkan ya teman-teman. Tapi, tahu tidak? Ada satu lagi loh, hewan yang mirip dengan raja hutan. Dia juga garang, taringnya tajam, dan aungannya sangat menakutkan. Tahu tidak dia hewan apa? Itu dia suaranya, suara harimau. Kita lanjut jalan saja ya teman-teman. Wah, ternyata hari ini kita sudah banyak belajar nama hewan. Jadi tahu kan? Tapi sepertinya Bun Bun harus istirahat dulu deh. Kita lanjutkan besok ya keliling hutannya. Bun Bun sudah tidak sabar nih buat tahu lebih banyak lagi soal macam-macam hewan. Sampai jumpa di jalan-jalan berikutnya ya teman-teman. Nama-nama binatang yang udah kita pelajarin tadi jangan lupa diingat ya.